12 minut po godzinie 8, a w studiu są nasi goście Kazimierz Czernicki i Grzegorz Pałucki, dyrektorowie Powiatowego Centrum Kształcenia Ustawicznego w Pucku. Witamy bardzo serdecznie. Witam serdecznie. Dzień dobry. Dzisiaj takim tematem rozmów są m.in. właśnie szkoły branżowe. Jest to pewna nowość. Przyzwyczajeni jesteśmy do tego, że właśnie zawód można zdobyć w szkole zawodowej, jak sama nazwa wskazuje. Natomiast czym te branżowe szkoły się różnią, oprócz tego, że nazwą po prostu od tego, do czego byliśmy przyzwyczajeni? Nie należy się nastawiać tak, że to coś tak bardzo nowego, bo szkoła branżowa to właściwie zasadniczo szkoła zawodowa. Skąd to się wzięło? Jeśli chodzi o klasyfikację zawodów szkolnictwa zawodowego, to mamy właśnie dokładnie w tej chwili 209 zawodów, spisane rozporządzeniem z grudnia 2016 roku. Teraz zmienia się klasyfikacja szkolnictwa zawodowego, będzie 213 zawodów, zmienią się nazwy zawodów, ale co najważniejsze, zmienią się kwalifikacje w zawodach. Co to znaczy? To znaczy, że są zawody, które mają jedną kwalifikację, są zawody, które mają 2 kwalifikacje, 3 kwalifikacje. W tej chwili reforma idzie w tym kierunku, że będzie tylko jedna kwalifikacja w branżowej szkole i 2 kwalifikacje w technikum. To pozwala na to, że branżowa szkoła będzie miała jedną kwalifikację, będzie się kończyła egzaminem i później następnie będzie szkoła branżowa 2. stopnia, gdzie będzie można kształcić się w drugiej kwalifikacji, która będzie się składała na zawód technikalny. W tej chwili wiele zawodów technikalnych ma 3 kwalifikacje i to również komplikuje sprawę egzaminów zawodowych. Przez to, że idzie reforma w kierunku ograniczenia kwalifikacji, jest to bardzo dobrze. Znają się na tym dyrektorzy szkół zawodowych, gdzie my siedzimy cały czas w egzaminach. Mniej kwalifikacji, mniej egzaminów i tutaj w korzystnym kierunku idzie zmiana. A najważniejsze jest też to, żeby te młode osoby poradziły sobie na rynku pracy. Czy też ten system jest dopasowany do potrzeb właśnie rynku? No tutaj w ogóle zmienia się to, że mamy w tej chwili 6-letnią szkołę podstawową, 3-letnie gimnazjum, 3-letnie liceum i 4-letnie technikum, 3-letnią szkołę zasadniczą i szkoły policjalne. W tej chwili po reformie, jakby ten rok wchodzi do góry. I przez to wydłuża się okres kształcenia w technikum na 5 lat, w branżowej szkole będzie tak samo jak w zasadniczej szkole zawodowej. Zmienia się podstawa kształcenia zawodowego, czyli również to jest może korzystne, że tutaj będzie trochę łatwiej i lepiej, będzie dostosowanie większe do rynku pracy. No tutaj cały czas mówimy o szkołach zawodowych. Także myślę, że zmiana jest korzystna. I ta zmiana dotyczy oczywiście całego kraju, natomiast my tutaj uwzględniamy właśnie Powiatowe Centrum Kształcenia Ustawicznego w Pucku, które, no właśnie, porozmawiajmy może o ofercie, którą tutaj proponuje Centrum w Pucku. Jeśli chodzi o obecny stan, jeśli chodzi o szkoły młodzieżowe, to kształcimy w 18 zawodach, w tym mamy 4 sprofilowane, to jest sprzedawca, mechanik pojazdów samochodowych, ślusarz i kucharz. Jeśli chodzi o kucharza, to prowadzimy zajęcia praktyczne w szkole oraz również u pracodawców. Jeśli chodzi natomiast o te 3, czyli sprzedawca, mechanik pojazdów samochodowych i ślusarz, kształcenie praktyczne odbywa się u pracodawców, czyli jest to tak zwane kształcenie dualne. I teraz mamy zamiar jeszcze otworzyć nowe kierunki kształcenia związane właśnie z tą zmianą zawodów. Dojdzie tutaj nam magazynier logistyk, taki nowy zawód, do którego zachęcamy kierowca mechanik oraz operator obrabiarek skrawających, czyli te 3 nowe zawody. Chcemy je też sprofilować, zobaczymy co wyjdzie w naborze, ale bardzo zapraszamy. I oczywiście we wszystkich pozostałych zawodach. Również mamy 5 kierunków w technikum, technik ekonomista, technik informatyk, technik logistyk, technik żywienia i usług gastronomicznych. Czyli zapraszamy również do technikum. Współpracujemy coraz bardziej z pracodawcami, tak jak reforma tutaj do tego namawia, także umożliwiamy praktyki zawodowe, serdecznie zapraszamy. Ja chciałbym zaprosić może jeszcze do szkoły dla dorosłych, bo PCKZiU w Pucku to również
cała gama szkół dla dorosłych. Chciałbym zachęcić te osoby, które już są w dojrzalszym wieku, tym, że no, najstarszy nasz słuchacz miał 61 lat, kiedy kończył szkołę. Czyli Także nigdy nie jest za późno. nigdy nie jest za późno. Zachęcić tych, którzy jeszcze nie mają średniego wykształcenia. Liceum ogólnokształcące dla dorosłych, jedyna szansa jeszcze, żeby ukończyć je w 2-3 lata, potem będzie trochę gorzej. A właśnie, ja chciałem dopytać o tych dorosłych. Jakie tutaj powody nimi kierują, czy w jaki sposób oni, no od nich się wymaga tego doedukowania się, no i właśnie jakie osoby trafiają tam do placówki z tej grupy właśnie dorosłych? No tutaj są różne jakby aspekty tego, dlaczego podejmują kształcenie. Obecnie wiele osób chce się po prostu przebranżowić, zmienić swój zawód, zmienić coś w życiu. Oczywiście my przyjmujemy również osoby, które mają 17-18 lat, które chcą zdobyć swój pierwszy zawód, ale teraz bardzo łatwo można dopasować się do potrzeb rynku pracy. Mamy kwalifikacyjne kursy zawodowe, które szybko, w rok, 1,5, 2 lata zmieniają zawód na ten, który Państwo sobie wybrali. Obecnie takimi, no najlepsza, najnowsza nasza oferta to jest opiekun medyczny, który w rok przygotowuje do pracy. Wielu z naszych słuchaczy już podjęło pracę, także jest to na pewno dobra reklama. Mamy również kształcenie dorosłych w innych zawodach. Rolników zapraszamy. Często pytają się ludzie, gdzie można zdobyć uprawnienia rolnicze. No właśnie w PC Gazety w Pucku taka możliwość istnieje. Od tego roku mamy również kwalifikacyjny kurs. Proszę pamiętać, że kwalifikacyjny kurs to nie jest tylko kurs dający jakieś zaświadczenie. To jest egzamin, to jest zawód. I tutaj od tego roku kształcimy krawcowe, mamy również handlowców, mamy również organizatorów żywienia, usług gastronomicznych, kucharzy, a także ruszamy z kierunkami budowlanymi i mechanicznymi. Opiekun medyczny również, tak? Tak. Opiekun medyczny także. No i chyba właśnie to bogactwo tych ofert właśnie tutaj zarówno dla młodzieży, jak i dla dorosłych chyba też wynika właśnie z sytuacji, w której żyjemy, bo to już nie są te czasy, kiedy szło się do zakładu pracy i do emerytury w tym samym miejscu się spędzało swój czas zawodowy, ale właśnie chyba ta gospodarka rynkowa wymaga od nas, żeby te szkoły były cały czas otwarte na zmiany, prawda? Korzystając z okazji, pochwalę się również wynikami egzaminów zawodowych, gdzie powyżej średniej wojewódzkiej jesteśmy w granicach 10%, bo województwo średnio 67%, my 77%, bo egzaminy zawodowe to jest styczeń, luty, również maj, czerwiec, lipiec, czyli z tych wyników się bardzo cieszymy zimowych, czyli poziom nauczania zawodowego bardzo wysoki. Bardzo cieszymy się również z projektów, które idą w kierunku naszej szkoły dzięki staraniom Starostwa Powiatowego w Pucku, Urzędu Marszałkowskiego, gdyż będą przebudowywane warsztaty szkolne, łącznik między szkołami oraz również wyposażenie wielu pracowni w szkole. Także tutaj to się wszystko wpisuje w szkolnictwo zawodowe i ta oferta będzie coraz bogatsza i coraz lepsza. Również rusza termomodernizacja budynków, także wszystko będzie coraz piękniej i ładniej i lepiej. Taką mamy nadzieję, tak na pewno będzie. Czyli pod każdym względem placówka będzie się rozwijała. Rozmawiamy o Powiatowym Centrum Kształcenia Ustawicznego w Pucku, które ma dla nas ofertę. No i właśnie chyba w dobrym czasie o tym rozmawiamy, bo wiele osób właśnie teraz myśli, jaką szkołę wybrać, jak rozwijać swoją karierę. A rozmawiamy z dyrektorami, panem Kazimierzem Czernickim. Tak, witam. Tak, oraz Grzegorzem Pałuckim. To ja jestem odpowiedzialny za szkoły dla dorosłych. Dla dorosłych, tak, natomiast pan Czernicki za szkołę dla młodzieży. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy. Dziękujemy.